Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini kita latihan pantun Betawi. Sini dong, sini dong. Kita latihan palang pintu Betawi. Yang dimana pada malam hari ini saya mengajarkan seseorang penerus kang tukang pantun cilik, iya, tukang cendol kali ya, tukang cendol, itu kan cendol, tukang pantun cilik yang bernama Abdillah. Nanti Abdillah bikin channel juga ya, channel khusus Abdillah. Ini kenalin, namanya Abdillah. Mana orangnya tuh, orangnya ya. Ini namanya Abdillah, Abdillah Al Fikri, orang ganteng matanya jeli, musuh dia nggak cari, kalau ada pantangan buat dia lari tuh. Oke, kali ini kita latihan mantun sama Kang Pantun Cilik. Terima kasih buat rekan-rekan, jangan lupa like, comment, share, and subscribe, oh, subscribe. Oke lah, Bang. Abang yang ngomong like, comment, share, and kamu ngomong subscribe, oh, siap. Jangan lupa ya, kiranya jangan lupa like, comment, share, and Sakit. Oke, makasih. Semua dadah. Dadah. Ya, saya mau latihan dulu dari sejak SMP tuh ya, 2000 tuh. Itu udah mulai itu, udah mulai apa, main palang pintu, udah mulai mantun. Itu apa yang beda sama dia? Iya kan. Saya bisa berbulan-bulan tuh salah mulu, grogi. Kalau dia mah cepet amat ya ini bocah. Udah tahu bisa lancar gitu, nggak ada yang kelongkap. Ya wajar dah kalau emang lupa-lupa ya. Ya. Depannya kan wajar ya, Bang. Oh. Namanya baru kemarin kan diapalin, langsung disuruh pentas ibaratnya. Perdana. Iya. Ya keren lah. 98. Lumayan dah gitu. Dia tinggal tektok bahasanya. Kasih Apa tahu tektok kakek. Ngomongnya. Kasih tahu kakeknya tuh. Kata kakeknya lah. Dia berani mentalnya. Iya emang. Kata ayahnya terusin lagi dah sama bapak bunda, biar deh silat ngeluh mulu kalau habis pulang silat. Oh, Kok kaki aku sakit ya, gede, Bang, mungkin bakatnya di pantun kali ya. Buat Gitu iya dah. Bisa buat bener mental depan orang banyak. Iya, ya dah, Bang, dia di sekolah juga gitu, Bang, lihat catatannya baru seminggu masuk. Iya, siapa tahu dari sekarang belajar mantun, ntar naik udah dewasa jadi pemimpin. Lah, pemimpin itu kan harus bisa ngomong. Tapi jangan ngelawak mulu ngomongnya. Jangan kebanyakan khayalan ngomongnya. Saya kagak tahu. Dia imajinasi. Iya, film apaan ini? Dia nyata Cindy gitu. Oh. Oh, Cindy yang bisa hilang nggak? Iya. Iya, Itu yang pantes. bisa hilang belum Jepang kan. Ya. Khayalan pantes. Kalau tidak bisa hilang nggak? Gak bisa. Oh, bisa. Oh, tapi kakeknya tahu juga niat. Iya kan. Kirimin. Dikirimin mayanya. Eh, ibu mana itu yang kemarin ngerekam nggak? Yang mana? Eh, rekam kita main. Iya, ngerekam. Saya kemarin kan bapaknya si Daniel ngasih, cuman yang depannya kita nggak ada. Yang dari akar-akar. Oh enggak sampai depan, cuma tengah juga, soalnya kan kegesek-gesek tuh ya. Terus yang assalamualaikum tuh nggak ada. Itu cepet banget, Bang, itu soalnya langsung masuk kan ya, habis itu langsung masuk udah gitu mic-nya Dila belum dipegang, masih sama itu, suaranya juga nggak kedengeran. Masih sama yang belakang, tau nggak, yang Marawis tuh yang Kalau mana ini? Oh iya, Coba deh minta sama dia. Iya coba mana? Ntar Ya, ibunya Abdillah ya, Pak ya. Iya. Oh, kemarin rekam ada nggak? Ada. Kan udah deketan bisa kalau anu kalau Cuman kedengeran suara saya jelupuk gitu-gitu saya. Ya nggak apa-apa, itu kan mama Ngajarin. rempong. Jadi kan setiap abang bilang gitu kamu tektok nih ada. Ayo mari mau cari aja. Tektok lah. Ya lu, Bang, kalau gitu kita makan. Oh ya, kita mau mantun apa gitu makan lah, katanya abang lapar. Lah itu raja kita, oh iya lupa. Nah ini jawara kita, jagoan kita, oh iya lupa. Nah, paham kan? Pas udah gitu, pas udah kita buat ger, kita fokus sama pantun kita lagi. Ah, habis segituin kamu lah pantun. Perkara di atas gonggo di bawah gonggo. Perkara di atas gonggo di bawah gonggo. Ada gonggo hitam dan matiin. Lah emang apa? Di sana jago, di sini jago. Ayo, Emang juga? Ayo Nah. dah pada bang. Berantem buat buktiin. Nah di situ, bang di sana jago, lah iya. Di sini jago. Dah pada berantem buat ngebuktiin. Jadi itu jeda-jeda. Ulang. Di atas gonggo di bawah gonggo. Perkara. Perkara di atas gonggo di bawah gonggo ada gonggo. Bang perkara di atas gonggo di bawah gonggo. Ada gonggo hitam jadi matiin. Kasihan amat tuh gonggo dimatiin. Gitu. Jadi ada lantunan nada. Ulang, siap. Perkara. Gimana nadanya? Perkara di atas gonggo di bawah gonggo. Iya. Ada gonggo hitam dan matiin. Kasihan amat tuh gonggo. Di situ jago, di sini jago. Emang juga? Ayo dah pada berantem buat buktiin. Oh, jadi apa nantangin buat ada berantem buat ngebuktiin? Kalau begitu mah bang ari-ari warnanya hitam boleh ditanam di pohon cermek. Dini hari jawara kita, jago kita pada berantem. Kita tonton rame-rame. Kita tonton. Abang keluarin dulu lah. Kan ya. Tonton. Iya kita tonton. Buset, udah kayak topeng monyet tonton. Gini-gini. Kita tonton rame-rame. Nah, buset udah kayak tukang monyet gitu. Tukang topeng. Ya udah kayak tukang monyet. Iya, kan abang monyet ya. Kayak topengnya. Ya, iya kan dapet tuh. Gerah. Shit bang, udah kayak topeng monyet ditonton. Nah, iya, abang monyetnya, saya topengnya. Nggak mau ngalah lah. Kalau guru itu harus menang, nggak boleh kalah murid, bener nggak? Ulang, siap. Bang, boleh tonton rame-rame. Lah bang, udah kayak topeng monyet, kamu monyetnya, saya Ah, itu topengnya. kata-kata abang. Itu kata-kata abang. Iya, udah kayak topeng monyet doang. Wah, udah kayak tukang monyet ditonton gitu. Jadi pantun abang jangan dihabisin semua. Bisa kata-kata abang tuh yang nanti abang mau sirat jangan diambil. Kalau diambil abang bengong aja begini. Udah lu pantun aja sendiri dah. Gue nontonin aja ya. Ulang. Yang mana tadi? Sampai mana? Dan yang ngapa bang ini sih? Boleh tonton rame-rame ya. Boleh ditonton bang rame-rame. Lah bang udah kayak tukang topeng monyet aja bang. Iya, abang monyet ya. Saya topengnya. Bus menak. Buset. Alah buset. Udah kayak tukang topeng monyet. Bener, janji. Buset. Abang monyetnya, saya topengnya. Buset, orang ganteng begini kayak Ariana dibilang topeng monyet. Bercanda. Ya bener nggak? Buset, orang ganteng begini kayak Aliando. Ya Aliando. Ya apa kita pede dikit, nggak apa-apa dong. Ya harus pede dikit. Iya udah kayak buset orang ganteng begini. Ya terus tangan gerakan dimainin. Orang ganteng gini kayak Aliando dibilang topeng monyet, dibilang monyet gitu. Iya. Ya, paham. Tinggal paham. Oh, berarti tadi tonton ya abang nih ya, siap. Ayo gerak dapetin. Kencang deh, gimana deh? Yang mana kita lupa. Nonton Oh. rame-rame. Boleh tonton bang rame-rame. Bang udah kayak topeng monyet aja bang. Lah iya, abang monyet ya, saya topengnya. Oh, ada udah ganteng-ganteng kayak ganda terbang. Kayak siapa? Kayak ganda terbang. Udah ganteng-ganteng kok dikatain monyet bang. Ganda terbang sama. Wah, nonton hayalan nih. Ya, Aliando bilang. Aliando aja. Siapa sih kamu? Ya, artis Korea. Iya, Kenal nggak? Korea. Kenal. Siapa artis Korea? Oh iya kata. Yang ganteng. Oh iya kata. Oh. Siapa artis Korea yang ganteng bilang? Oh gini. Oh, Song Ok Chai. Oh ya, Kang Nim. Iya, Kang. Ah, itu tuh kayak gini. Oh, Taeyun, Taeyun, nih. Atau orang aja. Udah Kang Lim aja. Siapa namanya? Kang Nim. Nah, tersebut ya. Bang boleh ditonton rame-rame. Udah kayak topeng monyet aja bang. Lah iya, abang monyet ya, saya topengnya. Oh, lah ini udah kayak Kang Nim kayak gini kayak artis Korea aku dikatain monyet bang. Lah iya, lah coba saya lihat, coba muter. Buset, ini bukan kayak lomding bang. Ini mana kayak Kayak rondel. nggak ada waktu bang. Udah tambah gede gitu. Udah tambah gede. Ya, itu perlu baju. Mana baju bang? Itu. Ini nggak kira kemana mulu. Banyak kelayalan. Habis itu Pak, udah bang nggak usah permasalahin topeng monyet dah. Yang kita permasalahin gimana caranya saya Pengen masuk. Gitu. Eh bang, nggak usah Permasalahin topeng monyet. permasalahin topeng monyet ya bang. Mendingan permasalahin saya Bagaimana, Pak? masuk. Ah, bagaimana caranya saya mau bisa masuk? Di mana saya bisa masuk bang? Gampang, Bang. Abang turunin dah jago-jago abang. Oh, tadi tuh. Sini ayo ah. Coba cara manggilnya karena yang bagus gimana? Ayo, ayo, bangun, bangun, bangun. Udah tidur aja, baik. Jadi kaki dulu. Baik, Bang, nih saya turunin, Bang. Baik dah bang, saya turunin nih pasti. Si jago saya yang tidak pernah terkalahkan. Ya nggak pernah dikalahkan bang. Iya. Lah, nggak pernah terkalahkan lah, iya. Lah, Lah, nggak pernah terkalahkan. lah iya bang. Lah, emang apa? Belum pernah berantem. Belum pernah berantem. Buset, jangan ditanya kalau gitu mah. Jadi sekarang mau berantem dah. Oke. Ya, panggil, apa ya, udah berantem nih, sit, sini. Kamu sih diem aja sih. Kan berantem nih dia. Dia berantem. Set. Kan apa ya, berantem, dia turun tuh. Saat turun, kamu berantem lagi tuh. Eh bang, saya juga punya. Mana? Eh bang, saya juga Eh, punya. abang, abang. Eh bang, Abang yang pantun abang. Eh bang, saya juga punya. Punya apaan gitu? Punya apaan bang? Lah, punya ini si karungan. Karungan apaan bang? Karungan di bawah itu bang, kereta beras itu bang. Apa itu tukang beling. Ini mah karungan orang. Kok karungan orang pasti abang bawa bawa ya begini? Lah, ini jawara saya maksudnya, Bang. Karungan, pasti karungan itu banyak. Loh, kok banyak banget bang? Apa serius saya aja apa nggak kuat? Iya, buat ngelawan abang biar nggak bisa masuk. Lah, kok Nih, nggak bisa masuk bang? Dengerin dulu, Bang. Ini orang namanya Fikri. Matanya ganteng, matanya jeli. Eh, matanya ganteng, matanya jeli. Orang nggak ganteng, matanya jeli. Yang sautin. Eh bang, kenalin namanya Fikri. Eh bang, ini kenalin nah. Maksud abang, kamu nyautin aja. Eh bang, kenalin ini namanya Fikri. Namanya Fikri. Namanya Fikri. Bukannya si Haikal ya? Bukannya si Haikal. Buset, jangan bocor. Ya, maaf kan? Ya. Cit, jangan bocor. Iya. Eh bang, orang yang ganteng matanya jeli. Buset, belok kali. Belum, eh buset, itu belok kali bang. Eh musuh bang, dia nggak cari. Nah, Aku nggak dicari. Eh kalau ada pantangan buat dia lari. Oh, aku nggak lari bang. Lah kagak. Kagak lari. Aku kagak lari bang. Lah kagak, gimana mau lari, belakang rame lah, buset. Buset, gak ada ngalang-ngalang juga nih orang. Buset, pantes ya gak lari. Emang bener rame dia. Eh, buset, pantes aja nggak lari orang rame di belakang. Nah kan udah tuh, habis rame kan berantem nih si Jawara cilik. Ah, tak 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 tak. Iya. Mah kayak ada ondel. Dia berantem ya, kita singkat dikata dia berantem. Itu siapa yang kalah? Hah? Yang kalah. Yang kalah siapa ya? Tadi apa Haikal? Oh, kemarin Haikal, berarti jagoan kamu yang kalah. Haikal kalah. Nanti udah ada yang kalah. Nah, sekarang nih. Baik dah bang. Baik dah bang. Abang. Baik dah bang. Kalau masalah jago bener. Jagoan abang mah nggak terkalahkan. Apa tuh? Lah emang kamu nyautin aja. Lah baik dah bang. Kalau masalah jago, kalau masalah berantem jago abang nggak terkalahkan. Lah emang. Kalau gitu bang, beli sate lagi bang. Lah kok beli sate lagi? Kok beli sate lagi? Beli sate lagi, orang 3 tusuk enakan disiapin sama pot putih. Abang mau rombongan boleh pada masuk, saya terima dengan senang hati. Kenapa nggak tadi aja bang? Jadi begigi bang. Buset. Lah nyungsep tuh gigi. Lah nyungsep tuh gigi bang. Begini buset, ngapa jadi begigi? Ke Jagorawi bang, jalannya masih lurus, membeli mangga boleh dibawa pulang. Abang kan tahu, abang tahu kan? Abang Betawi banyak punya jurus. Mari kita jaga, jangan sampai hilang. Kalau gitu bang, ada timpalannya. Oh, kalau kayak gitu bang ada timpalannya. Ah, masih ada timpalannya, bis kagak mau ngalah-ngalah juga nih orang. Lanjutin lah timpalannya. Kalau semanan ada banyak limbah. Iya. Banyak buaya daripada musnah. Asal nanti buaya daripada musnah. Ini. Ini zaman udah mulai berubah. Emang udah pada berubah? Akur. Kalau gitu ahlan wa sahlan abang sama rombongan. Alhamdulillah saya ucapkan assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus biasa ya kalau habis itu kita salaman. Ah. Salam kan? Iya, ya, lebih dapat kayak apa namanya, kayak yang abang ajak ke kayak yang itu yang kita warteg yuk, warteg set. Udah tuh tinggal itu kita tinggal. Sama bang Ajwa. Bang. Ya, udah kayak nama perempuan Ajwa. Mana Ajwa tuh yang kecil tuh? Ah, kenapa? Eh, kalau yang gede namanya? Oh, mbabanya Ajwa berarti. Apa ya, lupa. Ini Ajwa. Ini Ajwa itu. Ini Ya. Oh, ini bapaknya Ajwa kali. Kayak ini panjang nih, ini yang bulat emaknya Ajwa nih. Ada ya lo, ada ya. Iya, so panjang. Kalau panjang laki udah. Nah, kalau yang bulat kayak perempuan nih. Kalau itu bang. Oh, kayak itu, topeng monyet tadi tuh ya. Tuh nadanya tuh kayak gayanya kayak action begini. Nanti kamu ke kamera aja kalau di kamera ini. Iya. Buset, orang ganteng begini tuh. Kamu kayak Oh, kayak gini. Ustaz. lah orang kayak mirip apa? Panglim, Panglim. Panglim. Buset, orang kayak Panglim gini bilang topeng monyet. Dia, Oh, gini, action, Bang, action, gini, gini, action gini. gitu. Ah, orang ganteng kayak begini. Udah dikatain kayak monyet nih. Kayak orang Korea nih bang. Masa dikatain kayak monyet? Masa dikatain kayak monyet? Ntar mamanya boleh tuh biasa lagi kayak ngelawakan gitu, diajarin ngelawaknya apa lagutnya. Bang Haikal latihan hari Minggu ya bang? Hah? Haikal Iya, latihan hari Minggu ya bang? Iya, belum tahu. Besok juga ada yang latihan. Hah? Besok ada yang latihan minggu pagi. Pagi bang? Iya. Kalau saya Kalau kamu mau ikut, nggak apa-apa ngikut. Hmm? Nggak mau, saya lagi mau tuan konvoy. Hah? Konvoy mobil aja Oh, saya. konvoy, oh iya. Di mana? Situ di warung temen. Di warung temen ayah saya kayak yang kayak restoran gitu. Namanya Warung Teta. Ntar ajak-ajak ya. Nanti ajak-ajak apa ntar kalau mau anu lagi. Kalau mau konvoy nanti. Lumayan jauh sih. Hmm? Lumayan jauh sih. Pantunnya, ikutin lagu tuh ya. Berhenti, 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 Kalau berhenti. lagi jalan bisa berhenti. Emang kalau lewat di kampung orang itu kudu permisi, kudu ngucap salam. Kalau lupa assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang serunding kacang tanah. Sundeng mau Randang rendeng pada mau kemana? kemana pada kemari. Jadi saudara pada mau kemari. Ah, bang, emang apa? Bang kalau serundeng bumbu kemiri ambil gala buat metik duku. Kok Ah, metik duku? Kok metik duku? Lantaran saudara pada mau kemari. Lah iya. Lah iya. Tolong dulu di bangku. Lah, Tuh, kakak abang saya hormatin. Saya hormatin. Aduh, hormatin bang. Iya, saya hormatin. Lah, kakak abang ambil gala buat petik duku. Terus? Makan duku, mau sambil kunyah. Akur. Abang tuh saya duduk bangku. Eh, barusan? Pas saya lihat gak ada buktinya. Oh, depor ya. Kalau ngomong kok di depor. Kalau gitu mah bang, kalau jalan di berbatuan naik perahu berkayu papan. Kalau abang ada maksud dan tujuan, saya pengen tahu tujuannya apaan. Jadi pengen tahu bang maksud tujuannya, ngomong gitu. Pengen tahu bang maksud tujuannya. Lah iya, kalau saya kagak tahu, nggak bakalan saya suruh masuk. Oh gitu, ini saya keluarin ya tujuannya. Kapal belayar menuju Lampung. Terus? Sampai di Lampung mengutip pita. Jauh amat gunting Lampung, gunting pita kabel Lampung. Tuan aja saya udah keliling kampung. Iya. Kemana saya ini cinta. Oh jadi lantaran kemana saya ini mari Tuan Raja Abang Cinta? Ah bang. Tanya sama Tuan Raja Abang siapa nama kemang desanya? Oh nama kemang desanya Bang Asyi. Empok. Pok. Iya, Empok siapa namanya? Bu Asyo. Oh benar. Yang namanya Pak Asyo benar ada di sini rumahnya. Tanya, bang, tanya lagi sama Tuan Raja Abang siapa nama babanya? Nama bapaknya Raif. Oh, namanya Baba Raif. Iya. Bang, kagak salah di sini rumahnya Porapo. Ah, Porapo Parapi. Hah? Tadi apa siapa namanya? Ya udah Porapo. Nih. Jangan menghayal, jangan menghayal. Aisyah. Ya, tadi beda aja kan. Oh benar di sini rumahnya Po Aisyah, nama bapaknya. Bapak Rapi. Benar di sini kagak salah. Saya ayo masuk masuk. Entar dulu. Kasih teh dulu aja bang. Kagak salah abang beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah abang mau rombongan pada datang kemari tapi sayang kemang desanya udah ada yang punya. Nah, terus pulang saya gimana bang? Pulang aja, saya gantiin. Oh, nah terus gimana bang? Udah jauh-jauh tuan aja saya kesini nggak disuruh pulang lagi. Oh, patuhan langsung. Oh, cocok ke Betina. Ya, Obat Islami aja saya ngaji. akur. Kata kakak abang kemana saya itu ada Lah udah ada yang punya. Terus pun aja saya jadi. Nekat mau masuk. Lah iya bang. Nekat mau masuk. Lah iya bang. Bang beli sate orang 3 tusuk enakan makan di pinggir rawa. Abang sama rombongan mau nekat pada mau masuk, jatuhin dulu nih saya punya jawara. Oh, jadi disuruh saya jadi disuruh jatuhin abang punya jawara itu tektoknya. Oh, jadi tuh abang jatuhin punya juara. Lah iya kudu jatuhin dulu saya punya jawara. Oh, tak abang makan sate di pinggir rawa. Ya, emang juga? Katanya pinggir apa? Awas digigit. Di situ tak abang situ juara saya jago ini si jago. Oh, si jago yang suara. Itu mah ayam jago bang. Itu mah ayam jago. Berarti ini mah jago orang. Iyalah bang. Kata abang. Makan saya di atas konggo di bawah gonggo. Suaranya. Ada gonggo. Atas konggo di bawah gonggo. Gonggo ini mati kanal. Iya. Jauh amat bang. Jago ini jago udah terkenal. Jauh amat. Matinya bisa kanal. Ulang dari atas gonggo di bawah gonggo. Di atas gonggo. Bang di atas gonggo di bawah gonggo. Bang di atas gonggo di bawah gonggo. Iya. Gonggo mati kanal. Jauh amat, pelan-pelan kasih jeda setiap pantun A B A B nya kasih jeda. A jeda, B jeda. Kata abang bu, bang di atas gonggo di bawah gonggo. Gonggo mati di sungai kanal. Itu jeda dulu. Bang di atas gonggo di bawah gonggo, gonggo mati di sungai kanal. Itu kan A jeda. Pelan-pelan. Ya. Di atas gonggo, di bawah gonggo, itu jeda. Karena itu A. Nah, yang B-nya, karena A B nih kalau pantun itu yang B-nya. Baru di jeda lagi biar kasih spasi abang buat ngomong. Siap. Oh, di atas gonggo di bawah gonggo. Yalah, iya ngapa tuh gonggo? Gonggo di sungai kanal. Jauh amat tuh gonggo mati di sungai kanal. Jago bukan yang melawan jago. Oh iya, ngapa emang jago? Jago udah terkenal. Oh, itu jago udah terkenal. Lah iya. Lah iya. Itu jago udah terkenal. Lah iya. Artis berarti. Ya, artis papan keji bang. Bentar dulu, abang yang nanya. Ini tektok dulu. Tektok ngomong. Artis bang, jangan ditanya. Oh. Jangan ditanya bang. Oh, artis papan atas. Lah bukan main. Bukan main bang. Lah terus artis apaan? Oh, artis yang kayak ongko ya itu bang. Terus kan abang juga jadi lang. Waduh, kayak jadi kaku. Yang mana tadi kita? Yang tadi bang, yang kata artis. Oh, artis apaan? Oh, berarti itu jago dan terkenal. Iya. Iya bang. Oh, berarti artis. Bukan. Dan jangan disebut bang namanya. Oh, berarti artis papan atas. Jangan main-main. Terus artis papan apa nih? Papan tulis bang ya kata di sekolah gitu yang pelajaran anak-anak istirahat gitu. Iya, contohnya di sini ini tembok nih. Apa yang ke sono? Ini tembok kan itu di situ. Dan itu kan ada kaca. Iya, ya di sini lagi duduk lagi. Oh. Bang. Kata abang gua mau mati di sungai kanal. Jalan bang, ayo buang di kali kerukut. Lah itu mah lebih jauh dari saya bang. Lebih dekat kali kerukut tuh adanya di bawah, di belakang rumah saya. Lah berarti lebih jauh abang bang. Lah iya, lebih jauhan sungai kanal daripada kali kerukut. Emang? Bang, bu jangan jadi mempermasalahin sungai-sungaian kali-kalian yang kita permasalahin. Biar kata tuh jago udah terkenal, tetep nih jawara saya nggak bakalan takut. Gak takut. Agak. Takut. Kagak. Gak takut. Kagak. Makan. Mau. Emang belum sarapan dari subuh. Lah sama. Lah sama bang. Ya, ayo bang. Dia diem, jago sama ngomong. Lah sama bang. Ingetin. Setiap tektok, set, jangan nyerocos semua. Jadi kasih spasi buat abang. Ngambil pantun juga. Kagak takut gitu ya? Kagak takut. Kagak. Kagak takut. Lah kagak. Makan. Mau. Oh, lapar nih. Emang belum sarapan dari pagi. Sama bang. Ya udah yuk, kita ke warteg aja yuk. Eh bang, ngapain ke warteg? Kita kan lagi pikir pantun dulu. Oh iya salah ya. Balik lagi dah. Kasihan di Jawa-Jawara kita ya. Nah kan udah tuh gernya udah dapet. Set, kita fokus ke pantun selanjutnya. Aja. Bilang, fokus. Hai, jangan ngeliatin cewek aja, ngeliatin gue deh. Ikan, ikan. Kita ini yang mana tuh tadi? Kita fokus kemari. Kita fokus kemari. Ya. Jawara, pantun. Lah kata abang, Kata abang makan sate tinggal. Lah emang juga. Katanya tinggal kena konggol. Eh, Di situ jelas saya juga pernah jago. Jago yang suara. Oh. Main jago bang. Itu main jago lah. Ini berarti jago orang. Iyalah bang. Oh, jago orang. Bang, Bang, Paling kanan di atas. Gak di atas mundi bonggol. Oh, Kawan mati di kenal. Iya. Ini jago bukan bang, jago ini jago kenal. Oh, itu jago udah terkenal. Oh, berarti artis. Iyalah, iyalah, jangan disebutin namanya bang. Satu kata. Lah berarti artis. Lah iya. Jangan kemana-mana. Nah, jadi itu artis. Lah iya, Oh, artis papan atas. Jangan disebutin bang namanya. Nah, terus artis papan apaan berarti? Papan tulis. Yang kata papan tulis itu bang, yang kata selamat siang anak-anak, ini pelajaran ujian 67. Udah. Udah cuma nggak ngomong ketika dicontohin. Udah diam. Iya. Saya lupa lagi kan, saya mau pantun apa lagi? Ini saya pantun apa lagi? Saya juga lupa bang. Iya. Bang. Bisa pantun mana tuh? Tadi perkenalan satu gonggo dua gonggo ya? Iya. Nah. Bang, hari-hari warinya hitam boleh ditanam di pohon cerme. Dini hari si jago kita, si jawara kita pada berantem boleh ditonton rame-rame. Oh, ditonton rame-rame udah kayak kalau udah kayak topeng monyet bang. Lah jangan ditanya abang monyetnya, saya topengnya. Gantung-gantung di atas kayak ini, yang kayak Kang Lim ini disebutin topeng monyet. Lah, Om Lim yang modelan kayak gini coba muter dulu dah. Saya mau lihat. Lah bang, ini mau ondel-ondel bang. Iya. Lah tuh ngaku ondel. Ya kalau gitu Pak, abang turunin aja dah. Jago-jago abang. Iya. Nah, ini. Ayo, kita kelelek banget. Iya. Nih, misalkan udah pada kalah nih. Nah, udah pada kalah. Set, langsung kita ke pantun akhir. Ingetin pantun akhir. Pantun akhir kunci katanya adalah yang dimana bilang abang ngomong duluan. Bang perkara masalah jago mah, masalah jawara mah, abang udah jagonya. Kalau begitu mah bang beli sate lagi. Oke, kok beli sate lagi? Beli sate lagi. Iya, beli sate lagi orang juga tujuh enakan dua. Ya, sedot ya, sedot. Itu kalau gede bener bang. Bang kalau gitu mah beli sate lagi bang. Beli sate lagi dah. Iya. Iya. Beli sate lagi bang. Iya, beli sate lagi. Ya, beli sate lagi orang tiga tusuk enakan disiapin sama Potuti. Abang mau rombongan mas sekarang boleh dah pada masuk. Ayo terima dengan Kenapa nggak dari tadi aja bang? Jadi begini bang. Oh begigi bang? Iya. Beda kayak gigi nyucup aja itu bang. Iya, kayak belibet ini kebanyakan makan anu benang. Jadi begini bang. Kita gorawi jalannya masih lurus membeli mangga boleh dibawa pulang. Bang, apa nggak tahu? Anak Betawi banyak punya jurus. Mari kita jaga jangan aku hilang. Oh kalau semuanya. Ada timpalan nggak saudara? Oh timpalannya bang, saya keluar dulu timpalannya. Ada jalan timpalan timpalannya. Ini kali kemana udah banyak bang. Banyak ini pada bisa. Terus? Di kamu udah berubah. Aku kalau gitu mah bang saya ucapkan ahlan wa sahlan abang sama rombongan. Tapi saya ucap assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.